K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ke'ch'utlaak naab'al li poyanam, chalenaqeb' chaq sa'atqeb' li junjunq chi tenamit. Toja' naq kixye li Jesus sa' jaljookil ru aatin: Ki'elk jun aj awinel chi rawb'al li riyaj, ut naq yo chi awk, wank li iyaj kinaqk chire li b'e. A'an kiyeq'mank, ut ke'chalk eb' li xul neke'rupupik chiru choxa ut ke'xwa'. Wan chik kinaqk sa' pek ru, ut naq kimoqk, kichaqik xb'aan naq maak'a' rax ch'och'. Wank ajwi' li iyaj kinaqk sa' xyanqeb' li k'ix, jun moqik rochb'eeneb' a'an, ut kinat'e'k xb'aan. Wan chik li iyaj kinaqk sa' chaab'il ch'och', kimoqk ut ki'uuchink chi o'taqk'aal. Naq ak xye a'in, li Jesus ki'aatinak chi kaw chi kama'in: Li wank xxik re ab'ink, chi'ab'inq. Eb' li xtzolom ke'xpatz' re xyaalalil li jaljookil ru aatin a'in. Ut a'an kixye: K'eeb'il eere laa'ex xnawb'al xyaalal eb' li muqmuukil na'leb' chirix li xnimajwal awab'ejihom li Yos; ab'an reheb' li junch'ol chik ka'ajwi' sa' jaljookil ru aatin nak'eemank reheb', re naq us te'iloq maak'a' te'ril, us ta te'ab'inq maak'a' te'xtaw ru. A'an a'in xyaalal li jaljookil ru aatin: li iyaj a'an li Raatin li Yos. Li ke'naqk chire li b'e a'aneb' li ke'ab'ink re, ab'an moqon nachalk laj tza ut naxmaq' li Aatin sa' xch'ooleb', re naq ink'a' te'xpaab' ut te'kole'q. Li ke'naqk sa' pek ru a'aneb' li neke'rab'i li Aatin ut neke'xk'ul chi saheb' sa' xch'ool, ab'an maak'a'eb' xxe' rik'ineb', jun k'amok ajwi' neke'xpaab', ut naq nachalk li aaleek, neke'ch'inank xch'ool. Li kit'ane'k sa' li k'ix ru, a'aneb' li ke'rab'i li Aatin, ab'an neke'xnat' sa' b'e rik'in li k'iila k'a'uxl, rik'in li b'ihomal ut li xsahilal li ruuchich'och', ut chi jo'kan ink'a' naq'ano'k li ru. Li kit'ane'k sa' chaab'il ch'och' a'aneb' li neke'ab'ink re li Aatin ut neke'xk'uula sa' chaab'ilal ut chi anchaleb' xch'ool, ut neke'uuchink xb'aan naq junelik neke'xkuy xk'anjelankil ru. Raatin li Qaawa'.